Já, það sem við erum að hérna, gera hérna með handbóltaskóla Alvorgen og HSI, að við erum, við fáum tilnefningar frá félögunum, fjórir leikmenn frá hverju félagi, stráka og stelpur. Og þetta er svona fyrsta verkefni sem þau gera það sem þau eru valin og í þessu tilfelli er það félögin sem velja þau. Þessa helgi erum við búin að vera bara mikið að vinna í handbolta og tæknaæfingum og þrý og tvo og þannig. Við erum búin að vera að æfa yfirtölu og svona að prófa að vera með öðrum stelpum. Með þessu verkefni erum við að kynna þeim fyrir hvernig við erum að æfa hæfileikamótinu, æfum tvisvar á dag, annan daginn og svo erum við með eina æfingu á sunnudeginum. Við erum með gríðilega stóra hópa, við erum með tvo sali. Spila með krökkum örlum er flóki en það er líka skemmtilegt. Það er mjög skemmtilegt líka bara að það er mjög gaman að því við spilum stundum á mótiðum. Þannig að það er mjög gaman að prófa að æfa með einu sinni. Í þessu verkefni þá kynnast þau raun og veru hvernig er að æfa sem landsliðsmaður. Og við teljum þetta vera gríðilega mikilvægt að við fái að sjá svona hvernig þetta gæti verið hjá þeim á næsta ári þegar hóparnir eru skornir niður. Framtíð mín er bara að reyna að komast í landslið. Bara að reyna að komast í unglingalandsliðið og síðan bara þegar ég verði eldri þá ætla ég að reyna að komast í alvöru landsliðið.